Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil allam. Alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, sayyidil anam, wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil khitam. Amma ba'd, ashabal fadilah, para masyayikh, kong-langkong sè sanget abdhina amolja'aghi, Kiai Sihabuddin Labib, jhughânan keluarga besar Yayasan Bustanul Ulum. Beliau Abah Haji Mansur, jajaran Dewan Guru, baik MI Bustanul Ulum maupun RA Bustanul Ulum, sadhâjâna para tamu undangan, para wali santrè, para wali murid, para siswa, para siswi, moghâ-moghâ apolonga kita è malem mangkèn rajâ barokah manfaat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma. Para tan-tarètan, acara akadhi malem mangkèn ka'dinto nampa'aghi rassa sokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat sè sanget rajâ dâri Ghustè Allah, kaulâ bi' panjhennengngan bisa menyaksikan, bisa ngaonèngè capaian-capaian dâri potra-potrè kaulâ panjhennengngan, sè ghi' urun bâdâ sè pidato bhâsa Arab, lerres ènggi? Bâdâ sè pidato bhâsa Arab, bâdâ sè maos surat-surat pendek, dan seterusnya, dan seterusnya. Moghâ-moghâ èlmona barokah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Adidik potra ka'dinto, para tan-tarètan, bânnè kawâjibhânna ghuru. Adidik ana' ka'dinto bânnè kawâjibhânna ustad. Adidik potra ka'dinto bânnè kawâjibhânna kiyaè. Adidik ana' ka'dinto bânnè kawâjibhânna kapala sakola. Pas kawâjibhânna pasèra? Adidik potra kawâjibhânna orèng towa. Wa awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Kita ka'dinto sebagai orèng towa, yang pertama diwajibkan è dâlem adidik ana' èngghi ka'dinto ngennallaghi ana' siapa Tuhannya. Pasèra Pangèranna? Ghustè Allah. Ghi' kènè', bahkan mon ghi' urun lahèr ghi' bâji', bâdâ lalampa dâri ru-ghuru ètolèsèn Asmaul Husna, ghi' omor saarè ètolèsèn Allah, èdâi, ngangghuy cella' biyasana. Lerres ènggi? Osom è ka'dinto. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus. Mengenalkan si bayi kepada Ghustè Allah. Kewajiban adidik ana', kawâjibhânna orèng towa. Tapè karna abâ' sebagai rèng towa kabânnya'an ta' mampu ngurusin ana', akhèrra èpato. Mon la abâ' matoro' ana' kepada guru, Mon sompamana bâdâ kakalèrowan, ta' osa nyala'aghi, jhâ' rèng abâ' adidik dhibi' ta' bisa ma' la nyala'aghin orèng, bhender? Bhender? Ta' osa wet-ruwet, pon. Sampèyan, la, soro ngajhârin perkalian bhâi, la, ta' kèra omes. Panjhennengngan, la, soro ngajhârin ngajhi, la, ta' kèra omes. Ongghuwân nèka. Mangkana èpatoro' ka ustadta. Mon ustadta kalèro, abu sè ètompo. Bhender? Shallu ala Nabi Muhammad. Lah, ka'dinto, kenapa kok itu terjadi? Sering nyala'aghi ghuru, sering nyala'aghi ustad, ma' bisa terjadi? Karena kesadaran bagi rèng towa, tidak ada sobung kesadaran neng atèna bahwasanya sè wajib adidik ana' èngghi ka'dinto orèng tu, sè aghâbây orèng tu, sè adidik orèng tu. Sè aghâbây orèng towa urusan adidik ma' èbâghi ka orèng. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Karena ka'dinto para tan-tarètan sè samè molja. Mangkana ketika abâ' massra'aghi ana' di lembaga, massra'aghi ana' neng è sakola'an, massra'aghi ana' neng è madrasah, massra'aghi ana' neng pondok-pondok pesantren, massra'aghi ana' neng MI, massra'aghi ana' neng TPQ. Ketika kita sudah memasrahkan, minta tolong ke pak guru, minta tolong ke ustad, minta tolong ke kepala sekolah, minta tolong ke kiai, maka tanggung jawab kita selanjutnya sebagai orang tua adalah mendoakan. Shallu ala Nabi Muhammad. Dâ' remma carana adu'aaghi ana' sè bâdâ neng è lembaga? Dhâbuna ghuru abdhina, Kiai Haji Mahrus Ali Lirboyo Kediri, beliau toman adhâbu para tan-tarètan sè samè molja, mon andi' ana' bâdâ neng è lembaga, maka rèng towana èpakon asakola kèya, rèng towana èpakon mondhuk kèya. Dâ' remma maksoddhâ? Maksoddhâ mon ana' asakola, rèng towana adu'aaghi. Mon ana' mondhuk, rèng towana adu'aaghi. Dâ' remma carana adu'aaghi ana' sè bâdâ neng è pondhuk? Carana mendoakan anak yang ada di pondok pesantren ataupun ada yang di lembaga, carana dhâbuna beliau, bâcaèn Fatihah bân marè bhâjâng 41 kalè. Kaulâ toman ngèssè'è muslimatan para tan-tarètan. He, ibu-ibu muslimat, kènga'è pottra-pottrèna sampèyan bân marè bhâjâng, du'aaghi. Sè bâdâ neng è pondhuk, bâdâ è sakola'an, malè dhâddhi orèng sukses, malè dhâddhi orèng sè soleh-soleha, bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Carana mendoakan adalah dengan membacakan surat Al-Fatihah 41 kalè. Aduh, ma' bânnya'. Berrâ' ghâllu è kowa. Pas bâdâ sè asowara, "Èngghi, Ra, mon ana' neng sèttong kan nammang 41 kalè. Mon kaulâ jhâ' rèng andi' lèma', 41 kalè lèma' sanapa?" Iyâ ta' ngarè' kaulâ, pas. Ta' rè-marè bân urusan Fatihah ghânèka. Marè bhâjâng sobbhu, ngèfatiha'è ana' sè lèma bigghi' 41 kalè lèma'. Ta' rèng tadhi' mangkat ka ngodi'in tomang nèka. Shallu ala Nabi Muhammad. Èjâwâb bi' dân kaulâ, ghi sanèka bhâi, pon. Mon 41 kalè bânnya' ghâllu, 21 kalè bhâi, pon. Mon 21 èkalè lèma', 105, ra. Ghi' bânnya' ghâllu ka'dinto. Abdhina ka'dinto ta' tapè lancar maca Fatihah. Oh, sanèka bhâi, pon. Mon 21 kalè bânnya' ghâllu, iyâ bâca 11 kalè bhâi, la. Mon 11 kalè kalè lèma', lumayan, 55. Jhân èntengan. Ètambâi bi' kaulâ mon 11 kalè terlalu lanjhâng ghâllu, ghi pèttong kalè bhâi, pon. Ngala' ghânjhilâ. Mon pèttong kalè, ghi bânnya' ghâllu, tello kalè. Mon tello kalè bânnya' ghâllu, Minta tolong, ta' osa nabâr. Terros dâ' remma. Èngghi ta' osa bâca'èn Fatihah, ana'na dâ' remma. Mellèaghi endre mènomaghi, pas. Shallu ala Nabi Muhammad. Kebanyakan orang tua zaman sekarang, ka'dinto tidak sadar bahwasanya kewajiban untuk mendidik pottrana adalah rèng towa, orèng towa, shallu ala Nabi Muhammad. Tidak ada keterangan sè wajib adidik ana'na kita nèka orèng laèn. Ustad orèng laèn napa bânnè? Kèyaè orèng laèn napa bânnè? Guru orèng laèn napa bânnè? Kita nèka kan minta tolong, mengamanahkan. Bâdâ Pak Guru, èpasra'aghi. Ngisi formulir dulu, mendaftar di MI Bustanul Ulum, adaftar, ngissè'èn formulir, adaftar, masra'aghi ana'na malè èdidik bâdâ neng MI Bustanul Ulum, sè RA malè èdidik bâdâ neng RA Bustanul Ulum, èamana'aghi. Karna abâ' ta' bisa adidik dhibi'. Èpasra'aghi para tan-tarètan sè samè. Lah, ka'dinto yang perlu disadari bahwa kewajiban adidik ka'dinto adalah kewajibanna rèng towa, bânnè kewajibanna kèyaè atau guru. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè serrèng nyala'aghi guru, serrèng nyala'aghi ustad, ghânèka bâgiyân rèng-orèng sè ta' sadar bahwasanya adidik ana' ka'dinto adalah tugas rèng towa. Jhâjhâl sadar. Mangkana mon sompamana ta' puas terhadap pendidikan yang dididikkan oleh gurunya, èngghi jhâ' pasra'aghi, didik dhibi' pon. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Mangkana ka'dinto para tan-tarètan sè samè molja. Lah, bâ'-abâ'ân ka'dinto para tan-tarètan èwâjibhâghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk nyarè èlmo. Mangkana ghellâ' èsampayaghi sareng sèra ghellâ' sè apidato bhâsa Arab ka'dissa'. "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina ya'lamun?" Allah adhâbu bahwasanya orèng sè andi' èlmo bân orèng sè ta' andi' èlmo ka'dinto ta' padâ. Dâremma buktèna? Wah, bânnya'. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Shallallahu alaihi wasallam. Shallallahu. Shallallahu alaihi, shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Ketika potra-potrèna kita nyarè èlmo, ampon èparèngè lulus, èparèngè lancar, bisa maca, bisa ngajhi, bisa perkalian, bisa perhitungan. Kewajiban kita selain adu'aaghi sebagai orèng towa, jhughân nyokkorè terhadap perkembangan-perkembangan potra sè ampon yang kita saksikan bersama. Adu'aaghi ngèrèng. Dengan cara apa? Sala sèttongnga maca'èn Fatihah ghellâ'. Mangkana para tan-tarètan sè samè molja, bâdâ salah satu ulama yang sangat besar pengaruhnya. Beliau ulama rajâ, para tan-tarètan. Asmana Imam Syafi'i. Nyama lengkappa Imam Syafi'i ka'dinto Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Asmana Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Dhâddhi Imam Syafi'i ka'dinto pottrana Ma' Kè Idris. Dhâddhi abana Imam Syafi'i ka'dinto asmana Ma' Kè Idris. Ma' Kè Idris ka'dinto tiap harinya bekerja, para tan-tarètan. Alako. Tapè para tan-tarètan sè samè molja, Beliau menyisipkan sebagian hartanya. Beliau ka'dinto nabung sebagian hartanya. Bân arèna sisa tabungan, tabungan-tabungan yang èlong-polong dari hasil kerjanya ka'dinto para tan-tarètan sè sami molja. Beliau nyabis dâ' ulama-ulama mènta du'a. Du'aaghi pottrana abdhina Abu Abdillah Muhammad, moghâ-moghâ dhâddhiyâ orèng sè andi' èlmo manfaat bân tor barokah. Amin, Allahumma. Selalu nyabis-nyabis ka ulama, nyabis, nyabis, nyabis. Sampè' kemudian pottrana ka'dinto para tan-tarètan sè sami molja menjadi ulama besar. Beliau pendiri madhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Ka'dinto para tan-tarètan sè sami molja. Dârina ngettop Imam Syafi'i para tan-tarètan. Akhèrra jhâman mangkèn sè ngala' nyamana Imam Syafi'i ka'dinto bânnè coma kiyaè, bânnè coma ustad. Kè Syafi'i bânnya', Ustad Syafi'i bânnya'. Sampè' ka malèngnga sapè, bâdâ sè anyama Syafi'i, para tan-tarètan. Arapa ma' ènyamaè Syafi'i? Malè enga' Imam Syafi'i. Tapè mon tarakat rèng towana ta' padâ, para tan-tarètan, ya ta' padâ. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mangkana dhâbuna Al-Qur'an, "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih." Orèng ka'dinto para tan-tarètan bisa ngombâr, bisa tumbuh, bisa luar biasa hasilnya. Tombuna bisa napa nyaman mekar, bisa mapan, bisa sukses. Ka'dinto tergantung tanah yang ditanam. Mangkana rèng binè' ka'dinto para tan-tarètan sè sami molja. Di dalam Al-Qur'an disamakan akadhiyâ sabâ, akadhiyâ tegghâl. Mangkana Allah adhâbu, "Fa'tu harsakum anna syi'tum." Rèng binè' ka'dinto para tan-tarètan diibaratkan hars, enga' sabâ. Napa? Tanah yang ditanami. Mangkana para tan-tarètan yang berperan penting untuk mendoakan anak, sè sanget rajâ perannya adalah seorang ibu. Bapak masa ta' penting? Penting. Kèng bâdâ sè lebbi pentingan èngghi ka'dinto seorang, mangkana ketika Rasulullah ditanya, "Rasulullah, kodhu ka'dimma sè èghâlluwaghi abdhina è dhâlem ngabdi, è dhâlem to'at antara bapa' bân ibu, pasèra sè kodhu ghâlluwaghi?" Rasulullah ajâwâb, "Ibumu, ummuka, ummuka, ummuka," tello kalè, baru kaempa' bapa'na. Napa? Sampai sebesar itu perannya seorang ibu, para tan-tarètan, karena seorang ibu ka'dinto jhughân rajâ. Napa pengaruh doanya kaangghuy ana', para tan-tarètan sè sami molja? Bapa' parlo adu'aaghi, kèng sè sanget parlo, para tan-tarètan, èngghi ka'dinto emma' untuk mendoakan anaknya. Apa-napa? Bâdâ dhâbu, du'aan rèng seppo binè' kepada anaknya, ka'dinto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, padâ bân du'aan para nabi kaangghuy ommatta. Dârina cè' mandina. Mangkana ketika pottra-pottrè sampèyan bâdâ neng RA, bâdâ neng è madrasah, bâdâ neng MI, bâdâ neng è sekolaan, kewajiban orang tua, kong-langkong emma', èngghi ka'dinto adu'aaghi ana' sè sedang bâdâ neng è pendidikan, moghâ-moghâ èpadhâddhiyâ ana' soleh-solehah, sukses dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Ka'dinto para tan-tarètan. Tapè terkadang yang sering terjadi, abâ' ka'dinto ta' sadar bahwasanya kita ka'dinto punya kewajiban mendoakan. Punya kewajiban mendoakan. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mangkana can ghi' urun, apa-napa kok disamakan akadhi sabâ? Rèng seppo binè', rèng binè' ka'dinto disamakan akadhi sabâ di dalam Al-Qur'an. Karna orèng binè' ka'dinto para tan-tarètan, mon bhârâng jhubâ' sè ètanemmaghi, èngghi jhubâ'. Tapè mon bhârâng bhâghus sè ètanemmaghi, bân tanana bhâghus, maka nyelbâ'ân jân bhâghusân, mekkerra jân bhâghusân, para tan-tarètan. Bahkan mon tana jhubâ', ka'dinto kadhâng yang ditanamkan jhubâ', para tan-tarètan, bisa bhâghus. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Tergantung tanana. Mangkana nèka coma sekedar cuplikan, ca'na nèka. Kè As'ad Sokoradja. Kè As'ad Sokoradja ngaonèngè nèka pahlawan nasional, salah satu pendiri Nahdlatul Ulama. Ka'dinto manabi carèta-carètana sè seppo, carèta-carètana Kè Muhyiddin, carèta-carètana para masyayikh sè bâdâ neng è Jember, Kè As'ad Sokoradja Situbondo ka'dinto para tan-tarètan dhimèn, mon ghi' lambâ' ka'dinto para tan-tarètan serrèng napa nyamana serrèng nginep è Gentongan ka'dinto. È dâlem Gentongan ka'dinto. Kè As'ad. La, bâdâ rumus dâri Kè As'ad ka'dinto. Dhâbuna Kè As'ad, "Tana rè, Cong, bânnya' macemma." Nèka lho, omong bab tana. Karna rèng binè' disamakan akadhi tana. Dhâbuna Kè As'ad, para tan-tarètan. Tana rè bânnya' macemma. Bâdâ tana sè ro'om. Bâdâ tana sè cèlo'. Bâdâ tana sè lasèng. Bâdâ tana sè bâceng. Rèng binè' enga' tana. Mon teppa' tana sè ro'om, makè bhârâng jhubâ' sè ètanemmaghi, moncolla bisa ro'om. Shallu ala Nabi Muhammad. Tapè makèya buah-buahan sè palèng mapan, jhâ' nyaot buah yang paling manis sè kowa. Buah-buahan sè palèng mapan, pas ètanem neng è tana sè jhubâ', ya ta' kèra tombu. Coba la, makè la nanema apel neng pacerrèn, masa' tombu? Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Namana padi neng è tana sè jhubâ', mon can rèng mangkèn tanah yang tidak produktif, kan ta' kèra tombu. Bhender ta' bhender? Bhender ta' bhender? Padâna rèng cora lèlè, pas namana bhâko, bâdâ neng è dojôn compo'na ghulâ, è sèlo dakona è dojo. Ko dojo kennengnganna kopiyan, sa, ya ta' tombu jâ' bhâko. Coma neng è dissa'. Shallu ala Nabi Muhammad. Arapa? Bâdâ kennengnganna bâng-sèbâng. Mangkana kewajiban kita sebagai rèng towa, lebbi rèng seppo binè', para tan-tarètan sè samè molja, mendoakan dan juga memantaskan ka'dinto para tan-tarètan. Artinya, abâ' sebagai figur ana', aberri' conto sè sèpa' bân teppa'. Abâ' terro andi' ana' sè bhâghus. Ètanya'aghi wali murid ketika kompola, "Terro ana' sè bhâghus napa bhunten, Bu?" "Terro." "Terro ana' sè soleh napa soleha, Bu?" "Terro." "Terro ana' sè sukses napa enten, Bu?" "Terro." Jawabna pagghun terro. Tapè ketika bâdâ neng è sakola'an, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo solat, Na', ayo solat, Na'," can ghuruna. "Ayo setia jemaah duhur, Na'." Dâ' iyâ carana takbiratul ihram, Na'. Marè dâ' iyâ maca du'a iftitah, Na'. Marè dâ' iyâ maca Fatihah, èajhâri ghun, Na'. Mon sobbhu bâdâ kunutta, Na'. Dzikirna enga' rèya, Na'. Mon adu'a dâ' iyâ carana, Na'. Mon dâpa' bâkto duha, ayo, Na', abhâjâng duha. Èajhâri neng RRI para tan-tarètan. Oh, èajhâri. Marè bhâjâng duha, Na', kènga'è bâdâ doanya, doanya seperti ini, Na'. Tapi jangan lupa sambil lalu baca surat Waqiah. Èamallaghi, yo. Tapè ketika liburan akadhi mangkèn para tan-tarètan, maso'an formal ka'dinto, maso' tangghâl 13 Juli. Ketika bâdâ neng è romana, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sè emma' ghi' lè'-sellè'. Sè eppa' ghi' aghângsè. "Kadhimma, Pa'?" "Mangkada polè ngarè', Cong." "Bâ ta' bhâjâng, Pa'." "Oh, apa bân ma' ghur-negghur na'-kana' kènè'?" Èkowa. "Jangan lupa ya, Na'. Mon na'-kana' RA, sebelum minum, baca doa. Setelah minum, baca doa, ucapkan alhamdulillah ya anak-anak. Siap, Bu. Èamallaghi bi' na'-kana' RA. Dâpa' ka romana pas ngakan abhâreng bi' rèng towana. "Pa', can Pa' Guru soro maca doa, Pa'." Can Bu Guru, can Bu Guru, adâ' carètana orèng ngajhâr RA nèka lakè' para tan-tarètan. Adâ' carètana guru RA nèka lakè'. Bâdâ, bâdâ sè lakè' kèto. Ta' kèra jâ. Karna bâdâ dhâbu, "Inna tifla inda yaday rajuli la ya'ishu abada." Bâdâ ulama sè adhâbu, "Inna tifla inda yaday rajuli la ya'ishu abada." Mon na'-kana' kènè' èpatoro' ka orèng lakè', ta' kèra odi'. Bâ' arapa? Rèng lakè' ta' omessan, Bu. Ongghuwân. Coba, mon na'-kana' kènè' pas atanya, "Apa ro, Pa'?" "Kobhurân, Cong." "Èssè apa è dâlem, Pa'?" "Ya orèng, Cong, masa' kocèng." Mon rèng towana, mon sè binè', abu, detail ajâwâb. "Aro apa ro, Bu?" "Kobhurân, Cong." "Apa èssèna, Pa', Bu?" "Ya orèng, Cong." "Nganu apa, Bu, ma' bâdâ neng è dâlem kobhurân?" "Matè, Cong." "Arapa ma' matè, Cong?" "Ya kèng la dâpa', Cong." "Ma' bisa matè, Cong? Ma' bisa matè, Bu?" "Waduh, lanjhâng, Bu." Akhèr èladhini tettep mon seorang ibu, tapè mon eppa', Bu, ta' omes. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ka'dinto para tan-tarètan sè samè molja. Mangkana pentingnga abâ', ya, sebagai orèng towa. Dâ' remma jhughân memberikan contoh yang baik kepada anak yang sudah dididik di lembaga-lembaga, para tan-tarètan sè samè molja. Moghâ-moghâ èparèngè kakowadhân. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana para tan-tarètan sè samè molja, èsampayaghi è dâlem kètab Ta'lim, para tan-tarètan. Kesuksesan seorang anak ka'dinto, para tan-tarètan sè samè molja, ka'dinto berdasarkan dari tiga hal. Bâdâ tello' hal. Ana' bisa dhâddhi ana' sè sukses mon bâdâ tello' hal ka'dinto, para tan-tarètan. Ponapa? Sè partama èngghi ka'dinto keseriusan daripada orang tuanya. Rèng towana mendoakan, rèng towana aberri' conto, rèng towana selalu amotivasi kepada anaknya. Nèka yang pertama. Yang kedua, keseriusan daripada gurunya. Ka'dinto para tan-tarètan sè samè molja. Dhâddhi ghuruna kodhu serius. Sistem sudah dibuat. Kurikulum sudah disusun. Bahkan berbagai tata cara, pendekatan-pendekatan psikologis kepada anak sudah dilakukan. Segala kesabaran èangghuy bi' ghuru, para tan-tarètan sè samè molja. La ampon èlakonè, nampa'aghi keseriusan dari seorang guru. Sè terakhir, keseriusan dari na'-kana'an. Nèka ca'èpon kètab Ta'lim. Mon tiga-tiganya ka'dinto saè, para tan-tarètan sè samè molja, maka ana' bhâkal saè. Rèng ghuruna nyoro abhâjâng, nyoro jemaah, dâpa' ka roma rèng towana la ta' jâng-bhâjâng. Rosak. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ka'dinto para tan-tarètan, problem yang sering terjadi samangkèn, para tan-tarètan. Permasalahan yang sering terjadi akadhi ka'dinto. Bâ'-abâ'ân ka'dinto sè bâdâ neng è sakola'an, sè bâdâ neng lembaga-lembaga pendidikan, ampon menyiapkan seluruh sistem sebaik mungkin untuk adidik potra-potrèna panjhennengngan. Tapè ketika dâpa' è roma, ternyata sobung dukungan yang sangat besar daripada rèng towana. Èngghi kacau, para tan-tarètan sè samè molja. Mangkana, satu hal yang perlu kita ketahui, mengantarkan anak kita ka'dinto menjadi lulusan ollè ijazah, ijazah RA, ijazah SD, ijazah S1 sekalipun, sarjana sekalipun. Nèka sangat mudah, para tan-tarètan sè samè mon ghâmpang. Tapè bâdâ satu hal sè malarat sè parlo kaulâ bi' panjhennengngan èkaonèngè, èngghi ka'dinto mengawal anak kita menjadi anak yang soleh-solehah, sukses dunya akhirat, ka'dinto sè sulit, para tan-tarètan. Lagi-lagi rumusnya kembali ka ghellâ', kerja sama tiga serangkai, ka'dinto kodhu kompak. Keseriusan rèng towa harus ada, keseriusan daripada gurunya jhughân kodhu bâdâ, keseriusan ana'na jhughân kodhu bâdâ. Sè sering terjadi ka'dinto kempos salah satunya. Ka'dinto ibarat ebban beca' bâdâ tello'an, para tan-tarètan. Ibarat tosa, ebbanna bâdâ tello' ka'dinto, para tan-tarètan sè samè molja. Dhâddhi rèng towa, sèttong rèng towa, duwâ' ghuru, tello' na'-kana'an. Mon tello' ka'dinto serius, para tan-tarètan, mènta'a dhâddhiyâ ènga' apa ana'na kita? Terro dhâddhiyâ ènga' apa? Ghâmpang. Sangat mudah. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Ibarat ebban beca' itu sangat ghâmpang. Tapè mon sompamana kempos sala sèttongnga, iyâ ta' kèra ajhâlân beca'an, para tan-tarètan. Kempos salah satunya. Mangkana ya ini yang perlu dijaga. Mangkana di lembaga-lembaga pendidikan, lembaga-lembaga sekolahan, sinergi kerjasama dengan wali murid ka'dinto harus dijalin. Ketika panjhennengngan sebagai wali murid ngaterraghi pottrana bâdâ neng RA, neng è sekolaan, Ka'dinto bânnè coma sekedar ngaterraghi, tapè jhughân ngawasè perkembangan pottrana panjhennengngan, ngawasè, mandukung, bânnè coma nyarè salana ghuruna, para tan-tarètan. Jhâ' rèng bâdâ kadhâng para tan-tarètan ngaterraghi ana'na ka sekolaan, bânnè ngawasè perkembanganna ana'na, nyarè salana ghuruna sè èghâbây, para tan-tarètan. Abâdhi ghuruna para tan-tarètan jhâ-ngajhâ. Ka'dissa' mon bukan orang-orang pilihan para tan-tarètan ngajhâr TPQ para tan-tarètan, ngajhâr sekelas RA para tan-tarètan, abuh, ta' kèra open, bhunten. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Èngghi kita sebagai rèng towa kadhâng ngarèmèyaghi. Cè' rèng abâ'na coma andi' ana' sèttong duwâ' nèka palengngen, pon. La ru-ghuru para tan-tarètan sakellas oso'an 15 na'-kana' tarèma ta' jhung palengngennan. Cè' rèng sampèyan coma andi' duwâ' ana' bhâi palengngen. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Shallu 'ala Nabi Muhammad. La ka'dinto para tan-tarètan, doa yang sangat diperlukan lebbi dhâri du'ana rèng seppo, du'ana dhâri rèng seppo ka'dinto. Karna rèng binè' ka'dinto para tan-tarètan, tana can ghellâ' ka'dissa' mon. Ibarat tana, ya dâ' remma abâ' sebagai tana, sakèra mabhâghus. Kepada, ya, melayakkan diri lah, mateppa' dhibi' lah, sakèran layak. Ya, mon sabbhân abâ' korang teppa', ya arè ana' la kadhung rajâ. Ya, dâ' remma sakèra lah, abâ' terros mateppa', ya adu'aaghi. Karena para tan-tarètan sè samè molja, mendoakan anak itu sebenarnya bukan setelah anak lahir, para tan-tarètan. Ana' ka'dinto para tan-tarètan sè samè molja didoakan sebelum anak itu dilahirkan. Ketika bâdâ sè atanya, "Bâh, kan ampon èsalamettè pa' bulânan, kan ampon èsalamettè pèttong bulânan." Ta' cokop salameddhân pa' bulânan bi' pèttong bulânan. Mon salameddhân pa' bulânan bi' pèttong bulânan kan ngonjhâng om-kaom bhâlâ tatangghâ. Tapè kawâjibhân rèng towana iyâ bhânarèyaghi, du'aaghi. Sè eppa' adu'aaghi ana' sè bâdâ neng dâlem kandungan. Sè emma' iyâ adu'aaghi è dâlem kandunganna dhibi'. Bayi sè bâdâ neng è dâlem kandunganna dhibi'. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Bahkan para tan-tarètan sè samè molja, bânnya' cara dâ' remma sakèrana abâ' andi' ana' sè soleh-soleha. Di dalam Al-Qur'an bânnya' du'a para tan-tarètan. Bâdâ du'a, do'a yang sangat populer, yang sangat masyhur, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," ka'dinto pakon serrèng baca. Salah satunya, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Lanjhâng ghâllu, ra. Sobung sè simpelan, bâdâ dâ' remma du'ana, "Rabbi habli minas sholihin." Lebbi simpel polè. Lanjhâng ghâllu, ra. Oh, bâdâ carana, bâdâ sè simpel sara. Napa, ra? Bâdâ. Kaulâ toman maca katerrangan neng kètab Ihya Ulumuddin. Bâdâ kètab asmana Ihya Ulumiddin, sè ngarang Al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali. Neng kètab Ihya Ulumuddin ka'dinto para tan-tarètan sè samè molja, ka'dinto bâdâ cara sè saè. Para tan-tarètan sè saè. Parnyo'onan kita, carana abâ' mènta ka Ghustè Allah sakèrana andi' pottra sè soleh-soleha, yang harus dilakukan sebelum anak dilahirkan. Dâ' remma carana? Carana para tan-tarètan sè samè molja, èngghi ka'dinto ketika rèng towa apolong lakè binè, teppa'na apolong, teppa'na apolong lakè binè, teppa'na ngala', teppa'na apolong lakè binè para tan-tarètan. Pas para' dâpa'a, sè lakè' para' dâpa'a, sè paham omor 18 ka samping, ka'dinto para tan-tarètan sè lakè' para' dâpa'a, pas sè lakè' èpakon maos du'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Sebelum mangocol, ya gitulah para' dâpa'a ghi. Paham, kan? Ka'dinto èpakon maca du'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ka'dinto toman bâdân kaulâ bâdâ santrè. Entar ka bâdân kaulâ, jhâng-onjhâng akabinna, abdhina nyo'on tolong terro èyakata ajunan, ra. Iyâ la engko' dâtengnga. Pas atanya, "Dâ' remma ponapa sè parlo abdhina lakonè? Moghâ-moghâ abdhina dhuli andi' pottra." Jhughânan tantunya terro andi'â pottra sè soleh-soleha. Sè soleh atau sè soleha, can santrè, dâ' remma carana, ra, bi' abdhina èbârâi carana sè ghi' urun ka'dinto. Ketika apolong lakè binè para' dâpa'a, maca du'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ka'dinto para tan-tarètan sè samè molja. Pas kemudian, setelah pernikahan selesai, berapa tahun kemudian, abdhina ta' ketemmo bi' santrè ka'dinto. Kapan abit, entar polè ka compo'. "Assalamualaikum, Ra." "Waalaikumsalam." "Ya, toju' kadâ' la. Toju', lèngghi, lèngghi, lèngghi." Ya, ènom kadâ'. Kebetulan bâdâ susu ghânèka para tan-tarètan. Ya, torè bi' ghulâ. Susu jahè. Ya, ènom, tèmèn. Bismillahirrahmanirrahim. Pas nyaot santrè kaulâ ghânèka, "Korang jhâina, Ra. Susuna lengnget ghâllu." "Oh, iyâlah, ta' apa-apa. Jhâ' rèng kèng pentessa tèngghi ghâllu." Shallu ala Nabi Muhammad. Ya, palèng toko' dumpa. "Bâdâ apa, Cong?" Cabis pamator, Ra. Cara bân mal-amalan sè èpakonnaghi ajunan ka abdhina, abdhina ta' dik bisa ngamallaghi. Bâh, ma' bisa. Setiap abdhina apolong lakè binè pas para' dâpa'a, ta' nodot, Ra. Lanjhâng ghâllu duwâna, Ra. Oh, dâ' iyâlah. Engko' bâdâ mal-amalan dâri sala sèttongnga ghuru è Jhâbâ Tengnga. Dâri sala sèttongnga tang ghuru dâri Jhâbâ Tengnga. Tang ghuru jârèya apessenan, Mon terro andi'â pottra-pottrè sè soleh atau sè soleha, mon apolong lakè binè, para tan-tarètan sè samè molja, mon apolong lakè binè, èpakon abâjângaghi mowana salèrana orèng sè soleh. Ketika akompol lakè binè, mon terro andi'â ana' sè soleh-soleha, èpakon abâjângaghi mowana orèng sè soleh. Ah, dipaham ghi? Dhâddhi panjhennengngan lakè binè apolong, mon terro andi' ana' sè soleh-soleha, èpakon abâjângaghi mowana orèng sè soleh. Teppa'na apolong. Ya, mowana salèrana Habib Soleh Tanggul, seumpama. Salèrana Kè As'ad. Ya, dibayangkan. Ya Allah, abâ' terro pottra sè soleh kadhiyâ beliau. Ya, patèngghi sakalè. Mon pello', to-fotona ulama sabâ è kamar. Arapa? Ketika para' dâpa', ngabâssaghi, "Ya Allah, terro andi' pottra kadhi ka'dissa'." Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Amit. Jhâ' kalèro, jhâ' rèng bâ'na kadhâng bâ'na sè èbâjângaghi ropana artis. Ngapolong binèna sè èkabâjâng binèna orèng. Ngapolong binèna sè èkabâjâng artis. Ngapolong lakèna, lakèna èajhâk apolong, lakèna orèng sè èbâjângaghi. Ya, dâremma pas mènta ana' sè soleh. Dimma nemmona? Abâ' kabbhi mon ètanya'aghi apakah terro andi' ana' sè soleh, jawabannya pagghun terro andi' ana' sè, tapè dhâbuna syair, "Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, innas safinata la tajri 'alal yabasi." Bânnya' orèng ètanya'aghi, "Bâ'na terro andi' ana' sè soleh?" Ajâwâb, "Iyâ, engko' terro andi' ana' sè soleh." Tapè kèng jhârâng ngalakonè carana dâ' remma sakèrana andi' ana' sè, bânnya' cara, dinah la tang ana' ènyama'ana padâ bân nyamana ulama. Can ghellâ' malè enga' Imam Syafi'i, ènyamaè Imam Syafi'i kèya. Can ghellâ' terro akadhiyâ enga' Kè As'ad, ènyamaè As'ad kèya. Tapè mon pendidikan daripada rèng towana ka'dinto ta' sèpa', para tan-tarètan, maka jangan harap kemudian melahirkan orang-orang hebat yang kemudian menjadi orèng sè sukses, menjadi orèng sè soleh, orèng sè mabhunga bân macellep kepada rèng towana. Mon ana' kadhung ta' sèpa' bân ta' teppa', sè bâdâ bânnè macellep, mon sè bâdâ èngghi ka'dinto maghâmighil èngghi. Ta' macellep jhâ' maghâmighil malolo. Ana' kalowar nokol orèng, ana' kalowar èpokol orèng, ana' kalowar molè toy-kalètoyan. Marèrè la. Shallu ala Nabi Muhammad. Ana' kalowar la tabra'an, arapa balapan. Rèng-sabhârâng dinamika yang kita hadapi samangkèn, para tan-tarètan sè samè molja, semakin besar tantangannya. Apa-napa? Karena perkembangan zaman yang semakin berubah dan menuntut kita sebagai orang tua untuk melakukan berbagai cara, sekiranya bagaimana anak kita ka'dinto, para tan-tarètan, tidak terpengaruh oleh perkembangan zaman sè semakin rusak bân ta' terkondisikan. Jhân salbut kabâdâ'ân. Shallu ala Nabi Muhammad. Ketika na'-kana' jhâman mangkèn èbhândhingngaghi bi' na'-kana' jhâman lambâ', ayo ana'-ana' baca sholawat. Sholatullah, salamullah. Kompak kabbhi. Ala Taha, Rasulillah. Tidak mengucapkan sholawat, tidak membaca nyanyian, kecuali nyanyian dan sholawat yang diajarkan oleh guru-gurunya. Mon samangkèn, para tan-tarètan, ghuruna sè ngajhâr molaè kol 7 molè dhuhur, marè dhuhur molè dâpa' ka roma negghu' nèka, negghu' HP. Satengnga arè bâdâ neng è sakola'an, èajhâk maca Waqiah, èajhâk baca do'a-do'a, èajhârin sè bhâghus-bhâghus bi' ghuruna, para tan-tarètan. Ketika sore la negghu' HP, sè èbâca bânnè shalatullah salamullah. Pas MBG, para tan-tarètan. MBG. Pas dhân-bâdhân. Ka'dinto hal kecil yang sudah merusak terhadap otak anak kita. Samangkèn, para tan-tarètan. Shallu ala Nabi Muhammad. Bân na'-kana' mangkèn, para tan-tarètan sè samè molja, kalau boleh jujur, sangat beda dengan na'-kana' jhâman lambâ'. Shallu ala Nabi Muhammad. Mangkana, 50 mennit, pon. Oke, terakhir. Na'-kana' jhâman mangkèn ka'dinto ta' padâ sareng na'-kana' jhâman lambâ'. Mangkana, para tan-tarètan, ada salah satu penelitian yang ka'dinto berbahasa Inggris. Di penelitian ini disebutkan bahwasanya orèng mangkèn ka'dinto, para tan-tarètan, lebbi soghi daripada orèng jhâman lambâ', tapè kèng lebbi sompek bi' napa nyamana, lebbi ngo'-ngo'an, lebbi mengeluh daripada orèng jhâman lambâ'. Mon soghina soghiyan mangkèn, para tan-tarètan. Coba kita bayangkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Karena para' marèya dinah manjheng bhâi. Mon orèng jhâman lambâ', para tan-tarètan, nèka penelitian. Orèng Eropa yang melakukan penelitian. Mon orèng jhâman lambâ', coba kita bayangkan, pada tahun 60-an, tahun 70-an, orèng Coralele bân arèna ngakan pohong, ghi. Jhâman lambâ' orèng konana, seppo-seppo mangkèn, dhâ'âr pohong. Kapan abit taon 80-an, taon 90-an. Ka'dinto, para tan-tarètan, sè terro ngakana ko' ajâm nambunan ta' tellasan bân molotan, lerres, ènggi? Alhamdulillah, dibandingkan dengan zaman sekarang, mon terro ngakan ko' ajâm, ta' osa nantè tellasan bân molotan, bân arè bisa ngakan ko' ajâm, karna tingkat RT ampon bâdâ orèng sè ajhuwâlân ayam geprek. Bhender ta' bhender? Bhender ta' bhender? Lerres, ènggi? Lerres, ènggi? Taon 90, taon 80, ta' tapè bâdâ orèng Coralele andi' sepeda motor. Palèng sè Coralele bisa èbitong sè andi' sepeda motor. Bhender ta' bhender? Bhender ta' bhender? Taon 2026, dibandingkan dengan zaman sekarang, orèng Coralele, alhamdulillah, tiap roma sudah punya sepeda motor, bahkan lebih dari sèttong. Bhender ta' bhender? Sepedana duwâ', sè sepeda motor, sè sepeda listrik duwâ'ân, pa'-empa'. Sogiyân mangkèn napa sogiyân jhâman lambâ'? Sogiyân mangkèn napa sogiyân jhâman lambâ'? Taon 2000, taon 2002, sè negghu' HP bisa èbitong, para tan-tarètan. Bâdâ HP not-ninot, mon ta' orèng soghi ta' negghu', tan. Kartuna malolo larang jutaan. Pada tahun 2002, 2003 lambâ'. Shallu ala Nabi Muhammad. Tidak sembarangan orang pegang HP. Abu, mon samangkèn, napa polè orèng? Orèng sehat-sehat, orèng sè andi' kalakowan, andi' profesi. Na'-kana' ghi' urun lahèr la èmellèyaghi HP. Bhender ta' bhender? Bhender ta' bhender? Sogiyân mangkèn napa lambâ'? Sogiyân mangkèn napa lambâ'? Tapi ada yang menarik di dalam penelitian ka'dinto, para tan-tarètan. Makè sogiyân orèng mangkèn ternyata lebbi bhunga'an orèng lambâ'. Bhender ta' bhender? Bhender ta' bhender? Bhender ta' bhender? Napa penyebabnya? Arapa ini kok bisa terjadi? Banyak, para tan-tarètan, faktornya. Pergeseran zaman yang semakin luar biasa. Sè pertama, yang paling mendasar adalah pendidikan. Karena pendidikan jhâman mangkèn ta' padâ bân pendidikan jhâman lambâ'. Mon sistem pendidikan samangkèn tamba bhâghus, kurikulum tamba baik, fasilitas tamba bhâghus. Mon lambâ' urusan nolès ka papan, bu, malarat, mangkèn laptop bi' layarra ghenna'. Shallu ala Nabi Muhammad. Bayangkan, sekelas MI ngangghuy Videotron. Saonèng abdhina baru pondhuk-pondhuk rajâ sè ngangghuy Videotron. Bayangkan, la, Bustanul Ulum sareng RA, MI Bustanul Ulum sareng RA Bustanul Ulum ngangghuy Videotron. Urunan sanapa'an, nèka? Nah? Sanapa? Gratis. Bâdâ wali murid sè andi' Videotron, nèka? Apa mon lambâ' para tan-tarètan aghâbâyâ tolèsan karo bu ghi' èokèr dalam rangka haflatul imtihan pas ètèmpèl. Ètèmpèl ghi' ta' tarèk. Ta' lebur, jâ. Napa penyebab? Penyebab sè pertama, pendidikan. Pendidikan samangkèn tamba luar biasa fasilitasnya, kurikulumnya, sadhâjâna teorinya tamba bhâghus, metodenya tamba bhâghus. Metode cara cepat baca kitab, bu, bânnya' mangkèn. Metodenya tamba bhâghus. Metode cara cepat baca kitab, bu, bânnya' mangkèn. Metode cara cepat baca Al-Qur'an, bânnya' samangkèn. Tapi ada satu hal yang dilupakan di dalam pendidikan itu sendiri. Ponapa? Peran orang tua polè di dalam penelitian ka'dinto yang tidak begitu aktif mengawal kesuksesan ana'na. Poin pentingnya adalah rèng towa memang mengawal sebagian, tapi mendoakan sudah ta' padâ bân rèng towa lambâ' yang inten mendoakan ana'na è jhâman mangkèn. Shallu ala Nabi Muhammad. Pertanyaan abdhina kepada wali murid MI Bustanul Ulum sareng RA Bustanul Ulum, berapa kali panjhennengngan macaèn Fatihah kepada ana'na sampèyan sehari semalam? Sanapa kalè sampèyan macaèn Fatihah kaangghuy ana'na sampèyan sè bâdâ neng è sakola'an Bustanul Ulum? Jhâ' ngoca' sabulân sakalèyan, ghi. Mon jhâman lambâ', bi-lebbi è Madhurâ. Bi-lebbi neng è Madhurâ. Bâdâ tradisi sè samangkèn bâk sobung, ampon. Dhimèn manabi abdhina ghi' kana', bâdâ tradisi para tan-tarètan mon malem Jum'at abâ-rebbâ. È cora' lèlè napa ghi' osom bâ-rebbâ? Palèng sarwa'an rowa. Iyâ, mon sarwa'an makè è dimma, iyâ, pagghun. Bâdâ. Abâ-rebbâ, abâ-rebbâ. Amessa'. Bâdâ jembung, pas bâdâ jhuko'an, duwâ'ân, coma kadhâng tellorra du bighi. Emmèna sakonè' èaterraghi ka ustad. Napa nèka? Ngarebbhâin ana'na abdhina sè bâdâ è sakola'an. Ghi' bâdâ kato? Ongghuwân, ta? Sè kamma orèngnga? Ta' yakin, jâ'. Adâ' kaulâ molaè ri'-bâri'ân pangajiân, wisuda, wisuda, wisuda TPQ, wisuda MI, wisuda SMP, molaè ri'-bâri'ân pangajiân kaulâ ètanya'aghi, ta' tapè osom lakar mangkèn nèka. Ngarebbhâin ana' nèka la ta' osom, pon. Ètanya'aghi rèng towana, "Jhâ' rèng sibuk." Bâh, rèng towa lambâ' terro mènta sibuk ngara. Sangkonè nganggur ngara. Bâh, sibu'ân rèng lambâ', la. Lessowan rèng lambâ'. Mon orèng lambâ' amessa' ghi' ngangghuy tomang. Mon orèng lambâ' abâlânjhâ ghi' ajhâlân soko. Mon orèng mangkèn karè cèthèk, cèthèk, cèthèk. Abâlânjhâ entar ka bârung 5 meter, sepèdaan motor. Oh, lessowan jhâman lambâ'. Tapè pangaterrona ta' padâ bi' orèng jhâman lambâ'. Intina napa maksodda kaulâ ma' manyampaiyakan ka'dinto? Yâ, mon rèng towana padâ ta' ghenna, ta' tapè adu'aaghi kaangghuy ana'en, ta' tapè arebbhâin kaangghuy ana'en, yâ, jhâ' rep-ngarep ghellu andi' ana' sè saè, dâ' iyâ bhâi la. Paham, ghi? Paham, ghi? Shallu ala Nabi Muhammad. Mangkana kan bâdâ carèta. Ketika bâdâ kèyaè acaramah, teppa' molotan pas acaramah tentang Nabi Muhammad, sareng rajina tentang sira Nabi. Nabi Muhammad manabi sareng Sayyidah Aisyah saka'dinto, saka'dinto. Nabi Muhammad manabi sareng Sayyidah Khadijah saka'dinto, saka'dinto. Pas nyaot sè binè', jemaah binè'an ketika molè dâpa' ka romana ngabâlâ ka lakèna, "Ka', Ka', rèng lakè' cap apa bâ'? Jhâjhâl tèroèn Nabi Muhammad." Pas nyaot sè lakè', "Yâ, jhâreng bâ'ân bânnè Siti Khadijah, jhâ' ngarep engko' enga' Muhammad." Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mangkana kita sebagai rèng towa, jhâ' terlalu ca'-proca' kepada rèng, gara-gara kerusakan pendidikan, sè abâ' ka'dinto tidak mampu mengawal sebagai rèng towa, ta' mampu adu'aaghi bân rakatèn, napa sè terjadi? Na'-kana' mangkèn, para tan-tarètan sè samè molja, ta' enga' na'-kana' lambâ', mon ènasèhatèn ta' enga' na'-kana' lambâ'. Mon jhâman lambâ', taon 90-an atau 2000 awal, bhâi, cè' enga'an ghulâ. Bâdâ parabân èkonè'è dâri pondhugghâ. Molè, Bing. Molè pamèddhâghi ka kèyaè. Molè dâpa' ka romana. Bâ'ân lagghu' paghi' akad. Engko' la ajhudhuwâghi bâ'ân bân arèya, bân arèya, bân arèya. Lagghu' akad. Èngghi, siap. Mon jhâman mangkèn, pas bâdâ parabân langsung èjhudhuwâghi. Pas ajâwâb jhâ' rèng bânnè jhâmanna Siti Nurbaya, wah. Bhender ta' bhender? Bhender ta' bhender? Na'-kana' jhâman lambâ', para tan-tarètan, èsoro ka pasar, ajhâlân soko, mangkat. Rèng towana aghighir, negghu' kol-pokol, tako'. Na'-kana' mangkèn, para tan-tarètan, èsoro ka pasar, èberri'in sepèda Nmax, soro mangkat, ta' ghellem. Arapa? Bânnya' alasan. Bhender? Bhender? La bâdâ apa rèya? Kenapa ini kok bisa terjadi? Apakah kita sebagai rèng towa sè sala? Apakah kita sebagai rèng towa korang adu'aaghi? Apakah kita jhân malas-malasan è dâlem adu'aaghi? Yâ ta' padâ. Rèng towa jhâman lambâ' negghu' tasbih, rèng towa jhâman mangkèn negghu' HP. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Rèng towa jhâman lambâ' ghâtè, rèng towa jhâman mangkèn ta' tapè ghâtè. Shallu ala Nabi Muhammad. Pon. Moghâ-moghâ barokah manfaat. Ka'dinto ampon sajhâm lebbi, saporana abdhina. Manabi bânnya' kakalèrowan, teppa' cè' kasona abdhina. Ghi' urun rabu dâri Madhurâ, langsung ka ka'dinto. Dhâddhi molèna malemma ta' istirahat sama sakalè. Ka'dinto. Karna ghi' urun kol asar ghi' bâdâ è Madhurâ, ghi' bâdâ è Sampang. Alhamdulillah, èparèngè lancar, tepat waktu bâdâ è ka'dinto. Nyo'on pangapora sè sobung bâtessa, kong-langkong dâ' keluarga besar Yayasan Bustanul Ulum. Moghâ-moghâ Yayasan Bustanul Ulum terros èpajhâjâ sareng Allah, ru-ghuruna èparèngè kasabbhârân sareng Ghustè Allah, èangka' dârâjhâddhâ sareng Ghustè Allah, èpalancar sadhâjâ urusna, wali muridda jhughân èparèngè kompak semuanya, èparèngè lancar rejekkèna, èparèngè kakowadhân, jhughân èparèngè semangat adu'aaghi ana' potona sè bâdâ neng è lembaga pendidikan ka'dinto. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Demikian ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, korang lebbina nyo'on pangapora. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami haturkan terima kasih yang tiada terhingga.